ehk siis Hannes Anieri täna algkoosseisus ei ole, muidu on ta... See on täitsa selline teadlik plaan, kui nüüd on väraval pall lahti ja esimest korda võrgus ka ning Flora asub 1-0 seda kohtumist juhtima. See oli tulemas ja see tuleb ära 16. minutil ning kes sealt lööb, kas Kuusk? Igatahes rohesärkide summast see pall sisse läks ja tundub tõesti, et Märten Kuusk on see, kes saab õnnitlused endale ja tähistab kenasti seda. Jälle väga madalale vajub Kalev ja Kuusk laseb nüüd väga hea madala diagonaali paremasse äärde. Herol hakkab sealt ette võtma ja astub mööda. Ja lööb sealt ja lööb 2-0. Herolilt 2-0 ja see läheb jälle Maigu väravate toppi kindlasti sisse, sellepärast, et nii ta teeb ja nii ta võtab. Paremalt äärelt sisse vasakuga löök ja Kalev võtab teist korda välja. Läks siis vaid paar minuga löök. Natukene on Flora järele antud, aga seega loogiline ja pall väravate ja sealt on 3-0. Sealt on 3-0 ja kas on see Järvelait, kes paneb? Ei. Jah, Sorga on see, kes muu. Erik Sorga, 9. värav sel hooajal ja Flora 3-0 juhtima, kui vähem kui pool tundi on mängitud. Instanti andmetel väga, väga kõrge kasutegur ja teeb mängudes väga palju. Vassiljevile karistus alasse, saab tagasi veel ja sealt tuleb 4-0. Ja kas on see jälle Herol? Või on see Kams? See on Kams tundub. Saab kapten ka oma kirja ning 30 teise kollase, siis vaieldavas olukorras, kui kaugelt proovitakse. Herol sätib ennast löögile ja lööb ära sealt. Oma teise Herol ning Flora viienda. Küll see tuli lihtsalt praegu jälle. Kastis vaba Herol ja lahendab sealt rahulikult. 5-0. Seal oli soojategijaid veel, kui nüüd jälle pall karistus alas. Kams värava ette ja sealt tuleb 6. Sealt tuleb 6-0 ja Frank Liivaks saab ka oma värava kirja. Kamsid ka siis selline üsna soliidne partii ehk. Ehk värav kirjas ja sööd kirjas ja muud kui tuleb. Ja nii on. 6-0 FC Florale kindel võit. Kalevi meestele päris kõva pauk. Aga midagi teha ei ole, tuleb pea püsti tõsta ja siit edasi minna.